Никарагуа Ареспублика Ахада Даниель Ортега иҟаиҵаз ааԥхьарала, Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба Сандинисттәи ареволиуциа 42 шықәса ахыҵра аныҳәа иҽалаирхәеит. Никарагуа Ареспублика Ахадеи Ахада ихаҭыԥуаҩи ирзынархаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иааԥхьаратә ҳамҭа даԥхьеит Даур Ақаҩба. Ҳаҭыр зқәу команданте Даниель Ортега Сааведра, Никарагуа Республика Ахада, ҳаҭыр зқәу Ахада ихаҭыԥуаҩ Росарио Мурилио, аишьцәеи аиаҳәшьцәеи, ҳаҭыр зқәу асасцәа, акыр иаԥсоу аҩызцәа. Адныҳәалараҿы ҩ-тәылак реиԥшзаара азгәаҭан, урҭ рхақәиҭреи рхьыԥшымреи раиураҿы ргәазыҳәара аарԥшра алзыршақәаз. Аԥсны жәлар рхақәиҭреи ахьыԥшымреи аагара алзыршаз амҩа иацу ауадаҩрақәа бзианы издыруа, ари амилаҭ гәырӷьара гәыкала ишәыцеиҩыршоит. Иахьа Никарагуа зхы иақәиҭу, ихьыԥшым, идемократиатәу, аҭынчтә ԥсҭазаара иадгылоу тәылоуп. Даҽазныкгьы ҩеиашьаратә тәылак иԥымкрау ду рҩызара азгәаҭан. Аԥсны аҳәынҭқарра аделегациа Никарагуа Ареспублика иаҭааит, даҽазныкгьы ҳаиашьаратә еизыҟазашьақәа шьақәнарӷәӷәарц, уи акырӡа зҵазкуа аԥыза ду Даниель Ортега Сааведра раԥхьаӡа днаргыланы. Нагӡара ақәзааит Никарагуа Ареспублика!